Audio Jungle. Audio Jungle. En MP3. Y volvemos a la normalidad. Hola, ¿qué tal? Bueno, para empezar, el barco está constituido por cartón, aluminio, popotes. Pero lo que es importante es cómo el barco necesita moverse. Bueno, para que el barco pueda moverse, primero hay que meter agua dentro de los popotes. Ya que pusimos el agua, hay que meter el barco al agua y al final pondremos la vela debajo de la parte del aluminio. Lo que hará la vela es que quemará el aluminio haciendo que se caliente el agua. Su reacción es que se evapora el agua. Se dispersa todo el vapor dentro de los popotes y todo el vapor se expulsa por el otro lado de los popotes y gracias a eso el barco avanza.